Our lecture about the drugs acting on autonomic nervous system. The aim of this lecture is to an integration between the information you got it about the autonomic nervous system and the most common three disease conditions associated with autonomic disorders, including asthma, hypertension, and thyrotoxicosis. The treatment of these three disease conditions is directed toward autonomic nervous system. The objective of this lecture, at the end of this lecture, you should able to list the major drug classes used that affect the autonomic nervous system. Regarding the disease example, we'll deal with it, and to illustrate the importance of these drugs regarding cardiovascular and respiratory system. And we also should able to consider a clinical example of these drug groups. First, we start with asthma. Asthma is a chronic obstructive inflammatory airway disease. Usually, there is an abnormal inflammatory response that is associated with hyperresponsiveness of the airway. يعني the clinical picture of asthma هي ال cause مالتها hyperresponsiveness of airway. A patient will suffer from shortness of breath, dyspnea, and wheezy chest. طبعا السبب مالتها مثل ما قلنا هي chronic inflammation. يعني ايش تتوقعون انه يصير بال chronic inflammation بال asthma؟ What do we mean by this? Inflammation وبالنتيجة obstruction and obliteration of the airway. يعني راح يصير narrowing بال bronchial lumen. شو تتوقعون شنو السبب مالته؟ يصير accumulation of inflammatory cells, edema of the bronchial smooth muscle, accumulation of mucin or mucus plugs within the bronchial lumen, and the net result will be a bronchoconstriction. طبعا بالنسبة لل classification of asthma، راح نصنف ال asthma into يعني different categories، أما أنه نصنفها intermittent أو نصنفها persistent. شنو معنى intermittent asthma؟ شنو معنى intermittent؟ يعني تتوقعون ال meaning مالتها أو شنو نقصد بيها intermittent؟ السلام عليكم دكتورة. عليكم السلام، أهلا دكتورة. عليكم السلام. يعني مو بشكل، يعني بشكل متقطع، يعني مو مستمرة. ممتاز، يعني أنه راح تكون ال patient عادة نشوفه stable، ما عنده مشكلة، بس من يتعرض إلى certain environmental factors، مثلا يتعرض إلى respiratory tract infection أو dust أو certain allergen drugs perfumes، نشوف يصير عنده attack of asthma. هاي نقول عليها intermittent asthma أو نقدر نسميها acute on chronic asthma. ال persistent asthma هذه راح تكون continuous، يعني هاي دائما ال patient نشوف عنده dyspnea، shortness of breath، بس شنو قد تكون mild أو تكون moderate أو تكون severe. بالنسبة لل slide الثاني دكتور بلا زحمة حتى نحكي على ال classification of asthma. Next slide. فهنا أنا قلنا ال asthma هي chronic obstructive airway disease، راح يصير hyper responsiveness بال airway، bronchoconstriction، وال net result ال clinical picture patient will present with shortness of breath, dyspnea and wheezy chest. قلنا أول classification هو intermittent و persistent، وعرفنا شنو معناها، أو نقدر إنه نصنفها نقول عليها acute asthma or chronic asthma نفس المعنى، أو نقول juvenile asthma. Juvenile يعني تبدي عادة بال pediatric age group. هذه عادة تكون أكثر شيء نلاحظها بال children، يعني up to age of 12 or 13، وبعدها تبدي subside away، ومرات تبقى وياهم chronic لل adulthood. Next slide please. هنا بهذا ال figure نشوف انه ال main pathology or pathological target associated with asthma. هنا بهذا المخطط نشوف هذا cross section لل bronchus، نلاحظ انه ال bronchial lumen شلون صار بيها narrowing، صار بيها accumulation of mucus plugs. فال pathology اللي هي ادت لنا الى هاي changes اللي صارت بال bronchus راح نقسمها الى 3 main pathologies. اول pathology هو disordered neuronal or neural target. ال pathology الثاني disorder immune response، أو نقول إنه hyperactive immune response. وال disorder الثالث هو ال glandular over secretion and vascular response. هسه نيجي على ذني ال etiologies وحدة وحدة. بالنسبة لل disorder neuronal target، عندنا أما يصير عندنا exaggerated sensory nerve ending، يعني sensory nerve ending يصير بيها hyper responsiveness. أما أنه السبب مالتها مثل ما قلنا هو ال environmental pollution، يعني ال patient اللي عنده asthma من يتعرض إلى dust، للغبار، يعني يصير عنده viral respiratory tract infection، مثلا هاي simple flu، أو يتعرض إلى smoke أو perfume أو drug معين، راح يصير عنده acute attack of asthma، لأن هذا راح يصير عنده exaggerated sensory response بالنسبة لل nerve ending. عادة هذا ال type of asthma treated by cromoglycate. Cromoglycate، أحد يعرف هذا ال drug شنو ال mechanism of action of cromoglycate؟ ال cromoglycate هو anti inflammatory drug، وينتمي إلى مجموعة نسميها ال mast cell stabilizer. ال mast cell مثل ما تعرفون هي مسؤولة عن ال hypersensitivity reaction، من يصير بيها activation و destruction it will release inflammatory mediators in form of leukotriene or histamine، وبالنتيجة تسبب لنا ال acute asthmatic attack. فإذا كان عندنا ال cause of asthma due to exaggerated nerve ending، ال line of treatment ال first avoid the irritant وال cold air، وال treatment الثاني drug cromoglycate. ال pathology الثاني اللي هو يشمل لنا ال disorder neuronal target هو ال hyper responsive cholinergic nerve ending. ال cholinergic nerve ending يعني هو نقصد به ال parasympathetic nervous system supply to the trachea and bronchi، طبعا by the means of acetylcholine. ال acetylcholine in the bronchi will act on M3 receptor. مثل ما تعرفون ال M3 receptor قلنا عليها هي secretomotor receptor. إذا صار stimulation لل M3 receptor، ال result راح تكون؟ إذا صار stimulation لل M3 receptor اللي هي secretomotor، ايش راح نتوقع ال effect بال bronchi؟ دكتورة، vasoconstriction. Excellent، يعني bronchoconstriction، وبعد بما انه هي secretomotor نتوقع راح يزداد؟ دكتورة، ال mucus secretion يزداد. Excellent، mucus secretion. فاذا صار cholinergic hyperstimulation، اول effect نتوقعه هو ال bronchoconstriction، وال effect الثاني هو ال mucus secretion will be increased. فبهالحالة إذا كان ال cause هو ال hyper stimulation of parasympathetic or cholinergic nerve endings. ال treatment راح تكون by muscarinic M3 blockers like ipratropium. Ipratropium طبعا هو anticholinergic drug available in form of inhaler، يعني بشكل بخاخ، و specifically block M3 receptor. يعني بهالحالة احنا راح نتخلص من ال bronchoconstriction وبنفس الوقت enhance mucus secretion، يعني حتى expulsion of mucin out of bronchi و also enhance reduction of mucin secretion. ال disorder الثالث اللي related لل neuronal target هو decrease in beta 2 receptor number، يعني by whatever mechanism من يقل البيتا 2 receptor population. احنا مثل ما نعرف، البيتا 2 receptor هي bronchodilator. إذا قلت ال population of beta 2 receptor راح نتوقع ايش راح يصير؟ Bronchoconstriction. وهذه عادة تعالج بالبيتا 2 receptor stimulant or agonist like salbutamol. أغلبكم يعني سامعين وتعرفون به الفنتولين. الفنتولين هو سالبيوتامول اللي هو short acting beta 2 agonist، وهمينه متوفر بشكل inhaler أو nebulizer نسميه، يعني بخاخ، اللي هو جهاز خاص نخلي بيه فد dose معينة من السالبيوتامول ونخلي وياه normal saline على مود يصير بشكل vapor، بخار، يستنشقه ال asthmatic patient، وبالنتيجة راح يصير عندهم relief لل bronchoconstriction. وهمينا نقدر انه نسوي enhancement لل bronchodilatation by phosphodiesterase inhibitor اللي هو ال aminophylline. Aminophylline هذا drug increase ال cyclic AMP وبالنتيجة increase ال IP3، وهمين يسوينا bronchodilatation. سنعيدها بصورة مختصرة. ال target أو الأول، ال first pathology that will enroll in the etiology of asthma is disordered neural target, either due to exaggeration occur at the sensory nerve ending or due to hyperactivity of cholinergic or parasympathetic nerve ending or due to decreased expression or decreased population of beta 2 receptor. فهذا ال pathology واضح طلاب؟ انتقل على ال pathology الثاني إذا عندكم أي سؤال عليه. دكتورة، بس ال TX قصدش فيها treatment لو ال receptor؟ لا دكتورة، TX يعني treatment. Treatment هاي مختصر. شكرا دكتورة. العفو. اكو بعد عندكم سؤال طلاب؟ نروح على ال pathology الثاني. ال pathology الثاني مثل ما تشوفون. نعم، اكو سؤال؟ دكتورة، إذا ممكن B. نعم. ال cholinergic nerve ending دكتورة، توضحين يا دكتور. اي، ال cholinergic دكتور، مثل ما تعرف من نسمع cholinergic nerve ending يعني نخلي ببالنا هذا يعني parasympathetic لو sympathetic؟ Parasympathetic nerve supply. إذا صار over activation بال parasympathetic supply، يعني صار يعني زيادة بال acetylcholine discharge، بالنتيجة ال acetylcholine شنو ال receptor اللي موجود بال bronchi واللي يشتغل عليه ال acetylcholine؟ هو ال M3 receptor. هذا cholinergic receptor موجود بال bronchial tree ابتداء من ال trachea وال bronchi وبال bronchioles. فإذا زاد ال acetylcholine يعني زاد ال parasympathetic discharge، بالنتيجة راح يصير over stimulation بال M3 receptor. ومثل ما نعرف، ال M3 receptor إذا صار بيها over stimulation راح تسبب لنا أول شيء bronchoconstriction، باعتبار هي تصير G protein coupled receptor، ويزود ال IP3 ويزود الكالسيوم. وبالنتيجة راح يصير عندنا bronchoconstriction. بالإضافة إلى أنه ال M3 receptor إذا صار بيها over stimulation راح يزود ال mucin أو ال mucus secretion. بال asthmatic patient ال mucus secretion عادة يكون thick ويصير يعني difficult to be expelled by cough، فيتجمع بداخل ال bronchi ويصير بشكل يعني شلون الصفائح، نسميها mucus plugs. هاي تكون يعني difficult to be expelled و increase or augment ال bronchial obstruction، وبالنتيجة تزود لنا ال severity of dyspnea and shortness of breath. فاحنا حتى يعني نعالج هاي المشكلة نستعمل، إذا كان عندنا cholinergic hyperstimulation، نستعمل ال blocker لل M3 receptor اللي هو anticholinergic drug نسميه ipratropium. Ipratropium هذا موجود بشكل inhaler، بخاخ يستنشق ال patient. راح شو يسوي لنا؟ Blocking effect عنده على ال M3 receptor. فاذا صار blocking لل M3 receptor راح يقل bronchoconstriction وراح يقل ال mucus production، وبالنتيجة راح نسوي relief لل airway obstruction. واضح دكتور لو يحتاج أعيده بعد مرة؟ ها دكتور، عاشت ايديكم، واضح. ايدك العايشة. العفو دكتورة. نعم. دكتورة، بس عندنا يعني هذا الدواء الأمينوفيلين يهبط لنا ال phosphodiesterase؟ اي، phosphodiesterase inhibitor، بلي. تمام دكتورة، شكرا. العفو دكتورة. هسه نروح على ال pathology الثاني اللي هو ال allergic disorder. يعني عادة اللي هو عادة المريض اللي عنده asthma تلقون عنده أكثر من allergic disorder. احتمال تنقول عنده نفس الوقت يعني allergic rhinitis، احتمال عنده همين sinusitis، التهاب الجيوب الأنفية، نلقى عندهم حتى يعني allergic disorder of skin. يعني عادة هم ذول يصحوا لهم atopic patient. Atopic يعني عندهم hypersensitivity من أشياء معينة، environmental يعني pollution، قد تكون يعني ال dust اللي موجود، يعني اكو فد specific organism موجودة بال dust تسوي ال allergy، او انه يتحسسون من drug ات معينة، من food معين، يتحسسون يعني من رائحة يعني ال tree. هاي فترة الربيع من انه تنتشر ال pollens، يعني حبوب اللقاح، نشوف عندهم تصير asthmatic attack و other allergic disorder. هذا كل السبب مالته هو hyper responsiveness of immune system. ال hyper responsiveness او disordered immune response اما يكون سببه exaggerated innate immunity element، يعني يصير عندهم infiltration بال dendritic cell، monocyte، ال mast cell over stimulation. ومثل ما قلنا ال mast cell إذا صار بيها over stimulation وصار بيها destruction، it will release inflammatory mediators اللي هي leukotriene D4 و E4 و histamine. فال disorder immune response أما يشمل لنا ال element of innate immune system أو يشمل لنا ال element of adaptive immune system. ال adaptive immune system أو نسميه cellular immunity. لاحظ أنه T helper cell، مختصرها TH2، T helper cell يصير بيها dysregulation، تتحول إلى B cell، وبالنتيجة over production of IgE، immunoglobulin E. هذا كلش هواي يكون ال level مالته عالي بال patient اللي عندهم allergic disorders. أو إنه ال humoral immunity هم يصير بيها disorder، تزداد عندنا ال inflammatory mediators مثل ال interleukin 4، interleukin 5 و interleukin 13. فبالنسبة لل disorder immune response قلنا يصير عندهم hyper responsiveness و hyper immunity، whether it is disorder in the innate immune response or it is disorder in adaptive immune response. فالنتيجة انه راح يكون عندهم زيادة بال inflammatory cell، زيادة بال inflammatory mediators. زيادة بالهستامين as well as in the interleukins. طبعا بال disordered immune response، the drug of choice are the steroid. The steroid very effective. It is a cornerstone in the treatment of asthma and it is life-saving in severe attack of asthma. ال steroid widely used وموجودة لل asthmatic attack، أما بشكل inhaler، بخاخ، اللي هو beclomethasone. بالحالات اللي هي more severe ننطي intravenous مثل الديكساميثازون أو الهيدروكورتيزون، وحتى نقدر ننطي oral إذا كانت attack ونحتاج إنه يعني نبقيه فترة على ال treatment حتى يروح ال bronchoconstriction، ننطي لل patient oral in form of tablet prednisolone. فال steroid will inhibit overactive immune response. إذا عندكم أي سؤال على ال disordered immune response حتى ننتقل لل pathophysiology الثالث. واضح هذا ال disorder؟ نعم. شنو الفرق بين ال cellular وال humoral بال adaptive immune؟ هي دكتور، يعني هي ال cellular، ال humoral يعني هو عادة involved by the B cell، اللي هي احنا بال adaptive immune response عندنا two type of lymphocyte. هي بالنسبة لل immune response شوية advanced، يعني انتم هسه بمرحلتكم تحتاجون تعرفون الشغلات اللي related للموضوع. هي ال adaptive immune response عندنا T lymphocyte وعندنا B lymphocyte. ال T lymphocyte مسؤولة عن ال cellular immunity وال B lymphocyte مسؤولة عن ال humoral immunity. يعني هذا يتعرض الإنسان إلى infection معين أو فيروس معين، هذا ال lifelong immunity هي مسؤولة عنها ال adaptive immunity. ال humoral immune response يعني concerned with the production of interleukins and immunoglobulins. ال cellular immune response اللي هو قلنا مسؤولة عنه ال T helper cell، واللي هي تنطي فد signaling لل activation. T helper هي يعني T lymphocyte، وتعطي signal تسوي لنا activation لل B lymphocyte. فهي ان شاء الله تاخذوها بعدين بالتفاصيل. هي شويه يعني حاليا مرحلتكم انه بس تعرفون انه يصير يعني disturbance بال adaptive immunity، يصير بيها hyperactivity او over stimulated cell، اللي هي مسؤولة عن يعني over production of inflammatory mediators، واللي تنطينا ال clinical picture of asthma. اكو بعد سؤال طلاب على هالموضوع، على disorder immune response؟ دكتور العفو، بس مختصر ال LTD4 وال LTE. هاي مختصرها دكتور leukotriene، هي هاي inflammatory mediator. ال leukotriene D4 هي يعني النوع مالتها نسميها D4، وال leukotriene E4، وال H مختصر الهستامين. okay دكتور. بالنسبة لل humoral، هاي ال IL 4 مختصر interleukin 4 نوع 4 و interleukin 5 و interleukin 13. اكو عندكم بعد عليها سؤال طلاب، disorder immune response؟ نروح على ال pathology الثالث، هو disorder glandular and vascular response. ال disorder glandular مثل ما قلنا انه يصير over secretion of mucin within the lumen of bronchi. طبعا during acute attack of asthma هذا ال mucin will produce a large amount، كميته راح تكون يعني over produced و accumulated within the bronchial lumen، ويسوي لنا mucus plugs اللي يسوي لنا obstruction. بالإضافة إلى أنه يصير قلنا activation of inflammatory mediators مثل ال leukotriene D4، E4، الهستامين همينه، over activity of M3 receptor، muscarinic receptor. هاي أول نقطة بال glandular و vascular response. النقطة الثانية إنه الهستامين مثل ما نعرف إنه هو potent vasodilator. من صار vasodilatation، ايش راح يصير؟ ال gap او ال point اللي هي junction بين ال endothelial cell راح يصير بيها enlargement، فبالنتيجة راح تنطي مجال انه يصير leakage لل protein، لل inflammatory cell، لل eosinophils. هاي كلها راح تتجمع، ال protein وال eosinophil وال cells، ويصير بيها infiltration لل submucosa of bronchial tree، وبالنتيجة راح تسوي لنا edema of bronchial wall. فبالإضافة إلى ال over secretion of mucus، راح يصير عندنا edema بال bronchial wall ويصير contraction بال smooth muscle، وبالنتيجة obstruction of airway. هنا إذا صار همينة disorder بال glandular وال vascular response، همينة ال drug of choice are steroid. ال steroid طبعا very important و life saving مثل ما قلنا بال treatment of asthma. عندها multiple mechanism of action. ال first هي suppression بال phospholipase. Phospholipase مثل ما تعرفون هو الانزيم اللي مسؤول عن ال production of inflammatory mediators مثل ال prostaglandin وال leukotriene. فإذا صار inhibition لل phospholipase، راح نمنع ال production of inflammatory mediators. The second action of steroid هي stabilization لل mast cell membrane. ومثل ما قلنا، ال mast cell إذا صار بيها destruction، it will release leukotrienes and histamine. فبهالطريقة انه بهاي ال mechanism همين تخلصنا من ال destruction of mast cell، وبالنتيجة inhibition لل prostaglandin وال leukotriene وال platelet activating factor. هذا ال PAF مختصر ال platelet activating factor. و additional action لل steroid هي upregulation لل beta 2 receptor synthesis. فال steroid إذا واحد يسألنا ال drug of choice، يعني هي ال drug of choice بالبداية البيتا 2 agonist تنطينا rapid relief، وال drug الثاني هي الستيرويد. قلنا ال mechanism: suppression of phospholipase, inhibition of leukotriene and prostaglandin, stabilization of mast cell membrane, inhibition of platelet activating factor, and also upregulation and increase in the beta 2 receptor synthesis. بالنسبة همينة لل glandular، sorry، وال vascular response، عندنا ال antihistamine اللي هو مثال عليه ال diphenhydramine اللي هو الالرمين اسمه التجاري. الالرمين احنا ما نستعمله عادة بال moderate او severe attack of asthma. تقريبا هو contraindicated بال moderate or severe asthma، لان يسوي لنا dryness بال mucus secretion، وبالنتيجة worsening لل bronchial obstruction. عادة ننطيه ك preventive أو نقول عليه prophylactic بال very mild cases of asthma، وإذا associated with other allergic disorder، خصوصا allergic rhinitis. Otherwise, in moderate or severe asthma, antihistamine is contraindicated، اللي هو نقول عليه H1 blocker. ال other line of treatment ال leukotriene antagonist. ال leukotriene antagonist عندنا مثال عليها ال montelukast. هذا يكون receptor blocker, blocking effect for the leukotriene receptor. واكو عندنا drug ثاني اللي هو zileuton، sorry، inhibit ال leukotriene synthesis. فهنا بالنسبة لل disorder glandular secretion، قلنا ال treatment either by steroid is drug of choice, antihistamine use restriction for mild cases of asthma and as a preventive decongestive effect، بس قلنا بال moderate وبال severe not used because it will cause dry mucus. And the leukotriene inhibitor like montelukast, which is a receptor blocker, or zileuton, which is inhibitor of leukotriene synthesis. فإذا نريد يعني مختصر، بصورة مختصرة نعدد ال drug used in the treatment of asthma. يعني إذا نشوف patient وصارت عنده acute asthmatic attack، شنو يجي ببالنا drug ممكن انه نستخدمها؟ اول شيء قلنا نستخدم البيتا 2 agonist اللي هو سالبيوتامول، موجود بشكل inhaler قلنا او nebulizer. الشيء الثاني الستيرويد، قلنا very effective، اما ننطيها بشكل inhaler او اذا severe، الحالة كانت severe وال patient highly dyspneic، ننطيه عن طريق intravenous injection، وهمينة موجودة بشكل oral tablet. ال drug الثالث هو ال phosphodiesterase inhibitor، قلنا عليه ال aminophylline. ال drug الرابع قلنا نستخدم ال cromoglycate بحالة ال allergic asthma، وخصوصا بال children، موجود بشكل inhaler. ال other line هو ال leukotriene inhibitor اللي قلنا عليها ال montelukast او zileuton. وال antihistamine finally قلنا عندها minor role only in mild cases of asthma، اللي هي قلنا allergy associated with other allergic disorder مثل allergic rhinitis أو atopic skin disease، بس بال moderate وال severe asthma it is contraindicated. هاي بالنسبة لل target of treatment of asthma. عندكم عليها سؤال طلاب؟ إذا شيء ما واضح. Next slide, please. هنا بهذا ال diagram نشوف انه ال autonomic innervation of respiratory system. احنا قلنا هو ال bronchial، ال trachea وال bronchial tree عندها sympathetic nervous system supply وعندها parasympathetic nervous system supply. نبدي بال sympathetic nervous system supply عن طريق ال noradrenergic nerve fiber. منين تجيها ال sympathetic nerve supply؟ من ال postganglionic branches thoracic sympathetic nerve. هنا نشوف انه بالمخطط بيتا 2 receptor express بال innervated part of the trachea and bronchi. ال beta 2 receptor وين ال position مالتها؟ يعني موجودة بأي جزء بال innervated part؟ موجودة بال mucosa، بال smooth muscle، or where؟ بال smooth muscle. Excellent، موجودة بال smooth muscle ال beta 2 receptor. مثل ما نعرف انه البيتا 2 receptor هي G protein coupled receptor، اذا صار بيها stimulation مثل ما قلنا cyclic AMP will increase, calmodulin and calcium will increase and expelled out of cell، وبالنتيجة relaxation of bronchial smooth muscle and bronchodilation. اكو فد ميزة للبيتا 2 receptor انه هي موجودة بال innervated part وبال non innervated part، عادة اللي هي ال small bronchi او نسميها bronchioles. بدنا نشوف هنا بهذا المخطط ال non innervated bronchioles همينة express ال beta 2 receptor in large amount. فهذا راح ينطينا advantage برأيكم إذا كانت إنه البيتا 2 receptor موجودة بال innervated وال non innervated part، شنو راح ينطينا advantage بهالحالة إذا استخدمنا بيتا 2 agonist؟ ليش تكون هاي ال effective وتعطينا rapid relief لل asthmatic attack؟ Because نسوي dilation لل bronchi. Excellent، لانه هنا راح يصير ال dilatation يعني rapid و large dilatation، لانه عندنا ال abundant amount of beta 2 receptor، يعني هم موجودة بال innervated وهم موجودة بال non innervated، فمن نعطي بيتا 2 agonist it will relieve the bronchial obstruction rapidly، broncho يعني it will revert bronchospasm rapidly. بالجهة الثانية انه نشوف ال parasympathetic supply to the trachea and bronchi. طبعا هنا ال cholinergic nerve supply يجينا من ال vagus nerve، نشوف هذا باللون ال blue، يعني رايح ال supply لل trachea ولل bronchi، وال site of target اللي يشتغل عليه ال parasympathetic nerve supply هي ال secretomotor M3 receptor. فال M3 receptor when it is stimulated، it is a G protein Q، stimulate phospholipase C، increase in IP3، increase in calcium. مثل ما قلنا، الكالسيوم راح يسبب لنا smooth muscle contraction و increase in mucus secretion، وبالنتيجة يعني همينا عندنا contraction بال smooth muscle، همينا عندنا mucus over production، فبالنتيجة narrowing بال airway and shortness of breath. وهنا قلنا يا drug نستعمله effective؟ قلنا عليه هو ال ipratropium. Ipratropium هو blocker لل M3 receptor، يعني هذا ال signaling pathway او هذا ال reaction اللي صار كله will be blocked، وبالنتيجة راح نحصل على relaxation of smooth muscle as well as decrease in mucus production. هنا عندنا فد note اللي قبل شوية زميلكم نوه عليها، انه effective bronchodilation when using beta 2 agonist because beta 2 receptor مثل ما قلنا موجودة بال innervated part و non innervated part of the bronchi، لذلك السالبيوتامول اللي قلنا عليه short acting beta 2 agonist اللي هو Ventolin preferred in treating asthma on ipratropium. يعني احنا ال ipratropium يعني ما ينطينا كلش يعني result او فائده بحاله ال acute attack، لانه ال M3 receptor يعني عددها restricted، قليل، مقارنة بالبيتا 2 receptor اللي تكون large population بال bronchi وبال bronchioles. لذلك يعني هاي تفيد بحالة ال asthmatic attack وتفيد حتى بحالة ال normal physiological response، مثلا بحالة ال exercise أو بحالة ال stress، لأنه البيتا 2 receptor بال non innervated راح تستجيب للنور ادرينالين اللي هو produced من ال adrenal gland ويجيها عن طريق ال blood circulation، فيعني راح تعطينا فد benefit حتى بال physiological point، يعني ال normal physiological response، مثلا قلنا ال exercise او ال fear او ال stress، وبالاضافه الى انه during the treatment with beta 2 agonist. هاي واضحة طلاب؟ يعني ننتقل لل slide الأخير من المحاضرة لو عندكم سؤال عليه. دكتورة، بس هاي النقطة الأخيرة كاتب but M3 receptor is only moderated، ممكن توضحوها؟ يا هي دكتورة تقصدين هذا آخر شيء، البيتا 2 receptor، آخر سطرين؟ ال M3. ها، ال M3 receptor، بلش بيها دكتورة، اي نعم، ال M3 يعني اي هو هنا قلناها دكتورة، هي ليش تصير moderately effective in asthma؟ لانه ال M3 receptor عددها قليل، يعني مو مثل البيتا 2 receptor. البيتا 2 receptor يعني عددها هواية، فمن تنطين بيتا 2 agonist راح تحصلين يعني good clinical response. بينما ال M3 receptor عددها محدد، مو مثل البيتا 2 receptor. حتى من نسوي blockage لل M3 receptor ما راح نحصل ذاك يعني ال clinical response اللي يبان. هو هذا يقصد بها العبارة، يعني نفضل البيتا 2 receptor يعني بال acute attack، بال emergency نفضل البيتا 2 agonist على ال ipratropium. ال ipratropium هو ينطينا response، مو ما ينطينا، بس مو بالمستوى اللي احنا نريده لل patient. تمام دكتورة، واضحة، شكرا. العفو. Last slide in the lecture. هنا يعني منطينا ال slide، next slide please. هنا منطينا ال هاي بلي، هنا ال classification of beta 2 agonist اللي هي نستعملها بال treatment of asthma. عندنا short acting beta 2 agonist اللي هي salbutamol، Ventolin، وعندنا terbutaline، وعندنا fenoterol. هذه طبعا تقريبا تبقى تشتغل حوالي 4 إلى 6 ساعات، فموجودة بشكل تابلت، نعطيها يعني 1 by 4، أو مرات إنه ما نعطيها كل 6 ساعات لأن بيها يعني side effect. من يعرف ال side effect اللي هي associated with beta 2 agonist؟ ايش تتوقعون side effect يصير بيها، يعني مزعج لل patient؟ دكتورة، يصير hypotension وياها؟ لا، مو hypotension، شيء ثاني. هي راح تسوي لنا stimulation لل beta receptor، تسوي لنا صح bronchodilatation، بس شو تسوي لنا همينه اذا اثرت على البيتا 1 receptor؟ اذا اثرت على البيتا 1 فهو راح تسوي tachycardia. tachycardia، excellent. فدائما نشوف ذول ال patient اللي ياخذون البيتا 2 agonist، يعني مرات هو يعني non compliant with the treatment، ياخذها يوم او يومين ويعوفها، يقول صار عندي خفقان. خفقان هو شنو؟ صار عندهم tachycardia وهم يصير عندهم tremor، باعتبار انه هي تسوي stimulation لل beta 2 receptor peripherally الموجودة بال skeletal muscle، فتصير عندهم tremor. فيفضل انه نستعمل ال short acting و just in the time of acute attack، يعني ما نبقيهم عليها فترة طويلة على مود ال side effect مالتها. واكو عندنا long acting beta 2 agonist اللي هو salmeterol. Salmeterol عادة ما ننطي دائما الا بحالات اللي persistent او chronic severe asthma. اكو مرات يعني بعض المرضى يصير عندهم ال asthma chronic ويصير عندهم يعني severe attack، دائما تلقى ال patient dyspneic even at rest، فيعطوهم multi modal treatment. واحدة من عندهن هي ال long acting beta 2 agonist اللي هو salmeterol، وعادة ينطوه once per day، يعني مرة واحدة باليوم. هاي بالنسبة للمحاضرة اللي هي related لل asthma. يعني اكو شيء ما واضح يحتاج نعيده؟ اكو عندكم سؤال، فقرة يعني ما واضحة؟ دكتورة، هو مو هو بيتا 2 agonist، شو اللي دخل بالبيتا 1 يعني؟ هو حتى صحيح دكتور، هو بيتا 2 agonist، بس هو هم بي degree انه يأثر على البيتا 1، يعني يزود ال overall sympathetic discharge، فيسوي لنا tachycardia ويسوي لنا tremor. هو ال tremor طبعا لان ياثر على البيتا 2 بال skeletal muscle قلنا، بس هم ياثر يعني mild degree على البيتا 1، يسوي tachycardia. بس هو عادة إذا كان ال drug short acting، يعني بس مجرد إنه يوقف ال drug أو يقلل ال dose يقل هذا ال side effect. يعني دكتورة، هاي الأدوية تعد non selective beta receptors؟ هو اي non selective beta receptor، يعني هي بيها degree مال selectivity، بس هو اي drug حتى هو اذا كان selective من تنطي high dose احتمال انه loss ال selectivity. شلون مثلا قلنا ال beta blocker، اذا تذكرون بال sessionات السابقه، مثل الاتينولول، قلنا هو مثلا selective beta 1 blocker. بس إذا كان ال patient asthmatic ننطيه with caution، لأنه بأي لحظة حتى من نزود ال dose مالت الاتينولول احتمال هو loss ال selectivity وهم يسبب لنا bronchoconstriction. اكو عندكم بعد سؤال طلاب او شيء ما واضح؟ ننتقل على المحاضرة اللي بعدها. إذا ما عندكم طلاب سؤال نروح على المحاضرة الثانية، ال hypertension. انتو تاخذوها رأسا لو تاخذون rest؟ تحتاجون rest لو عادي نكمل؟ دكتورة كملي كملي. نكمل. إيه، بلا زحمة تسوون presentation للمحاضرة الثانية. دكتور تسوون presentation للمحاضرة الثانية. اسف دكتور، لحظة. okay. اي، على راحتكم، ماشي. المحاضرة الثانية هي عن ال hypertension. hypertension شنو معناته؟ معناته high blood pressure. يعني شنو ال blood pressure؟ نجي انه نسوي له فد definition. Blood pressure can be defined as a force exerted by the blood on the arteries or on the wall of the arteries. بالنسبة لل blood pressure راح يكون عندنا two type، عندنا systolic blood pressure وعندنا diastolic blood pressure. ال systolic blood pressure هو ال maximal pressure or maximal force exerted by the blood on the walls of the arteries، وال range الطبيعي لل systolic blood pressure بين 90 ل 119 أو 120 millimeter mercury. ال diastolic blood pressure هو ال minimal force or minimal pressure exerted by the blood on the wall of the arteries during ventricular relaxation. ال normal range لل diastolic blood pressure بين 60 ل 79 أو نقول 80 millimeter mercury. فإحنا شوكت نقول على ال patient إنه هذا المريض hypertensive؟ من نقيس ال blood pressure 3 times per month، يعني قسنا أول قياس لقينا ال blood pressure more than 120/80. ما يعني من نقيسه single reading ما نقول عليه هذا hypertensive، إلا إنه 3 reading per a month، يعني 3 مرات نقيسه كل 10 أيام خلال شهر واحد. إذا كل قراءة يطلع لنا ال blood pressure أكثر من 120/80، أقول هذا ال patient is hypertensive. ال hypertension طبعا أغلب الأحيان يكون silent، ما يسبب أي symptom أو أي sign. يسموه بال silent killer. مرات يكتشفوه أثناء ال routine clinical examination، يعني ال patient يروح due to other causes و by the way من يشيكون ال blood pressure يلقون عنده hypertension. وبحالات قليلة إذا كان يعني severe و malignant hypertension، حالات قليلة يسبب لنا occipital headache، severe headache at the occipital area، أو احتمال يسبب لنا dizziness أو vertigo، بس أغلب الحالات هو يكون silent، يا أما يعني discovered accidentally during routine examination، أو أنه مرات ال patient يروح واصل مرحلة ال complication. يعني ال hypertension إذا بقى فترة طويلة بدون treatment راح يسبب complication، أما يسبب لنا cardiovascular complication أو يسبب لنا renal damage أو يسبب لنا CNS disease and so on. فهنا عندنا ال stages of hypertension، مقسميها إلى stageات، يعني حتى نعرف نصنف المريض مالتنا at which stage of hypertension، حتى نقدر إنه prescribe ال appropriate treatment اللي تناسب هذا المريض. ال normal blood pressure مثل ما قلنا ال systolic ال normal بين 90 ل 120 على ال diastolic 60 إلى 80 أو 79، هذا ما يحتاج أي intervention. ال patient اللي نعتبره pre hypertensive، من نشيك ال blood pressure مالته بين ال 120 إلى 140 per 80 إلى 89 أو 90، هذا نقول عليه pre hypertensive. هذا هنا ما يحتاج drug treatment، يحتاج dietary measures، إنه نقول له restrict oral and fluid intake و dietary measurement، exercise و follow up، يعني نسوي له متابعة، وإنه يغير ال lifestyle، يعني healthy lifestyle و decrease salt intake، ونظل نراقبه. إذا استقر ال blood pressure، يعني حسب life of changing of lifestyle، بهالحالة يبقى بس على ال follow up. بس إذا لا، مرات ال patient ما يستجيب لل dietary measure وال exercise وال blood pressure still elevated، نضطر انه ننطي treatment. ال stage 1 hypertension يكون ال blood pressure من 140 إلى 159 per 90 to 99، هذا ننطي بالإضافة إلى lifestyle modification ننطي monotherapy. يعني شنو نقصد monotherapy؟ single drug. ال stage 2 لا، يكون high blood pressure more than 160 per 100، هذا combined anti-hypertensive، يعني ننطي two drug حتى نضمن انه يصير efficient control لل blood pressure. بالنسبة لل hypertensive crisis، شنو معنى hypertensive؟ شنو معنى crisis؟ يعني أزمة دكتورة. أزمة، excellent، أو نسميه بال malignant hypertension. هذا يجينا severe hypertension، blood pressure more than 180 over 110، هذا ما يصير إنه بقي at home، لازم admitted to hospital بال emergency department و aggressive treatment. هنا نقصد بال aggressive parenteral، صح هي aggressive treatment، بس من تجينا حالة مال malignant hypertension never to do rapid reduction of blood pressure. يعني لازم انه صح احنا ننطي parenteral، نخلي له فد anti hypertensive بال fluid وننطي IV، بس لازم ننطي slowly ونسوي له monitoring، نسوي له chart مال متابعة ونقيس الضغط مالته كل نص ساعة أو كل ساعة. ما يصير احنا يجينا malignant hypertension وهيك ال blood pressure مالته كلش عالي واجي اني راسا انطي اكثر من drug وانطي يعني rapid treatment واسوي rapid reduction. من يتوقع شنو ال risk اذا اني سويت rapid reduction؟ يعني جاني هو هيجي blood pressure عالي، اني ما انطيته مجال، راسا نزلت ال blood pressure ورجعته normal، شنو احتمال الخطر اللي يتعرض لهذا ال patient؟ Hypotension. Excellent، hypotension. وبالنتيجة ايش راح يصير إذا صار عنده sudden hypotension؟ شو تتوقعين دكتورة، ايش راح يصير عنده؟ دكتورة. دكتورة سعد، syncope. Syncope، excellent، لانه الشغله انه ال central nervous system من صار high blood pressure هو يعني تعود على high perfusion pressure. جيت اني سويت sudden lowering بال blood pressure، قللت ال blood pressure، فيعني انا اسبب له احتمال syncope، excellent، احتمال اسبب له hypotension، هي تجينا syncope من ال severe hypotension، احتمال blindness، واحتمال حتى يصير عنده stroke، يعني cerebrovascular accident. فاني شنو يصير اسوي؟ Rapid انطي IV، تمام، اسوي chart مال متابعه وانزل ال blood pressure slowly ومراقبه ال patient. ما يصير اسوي rapid reduction لل blood pressure. نجي، اكو سؤال طلاب على هذا ال table او استفسار عليه حتى نروح على ال slide اللي بعده؟ دكتور، ليش سميناه malignant hypertension؟ يعني هو بي malignant hypertension؟ لا. يسوي؟ اي بالضبط، ممتاز. يعني سؤالك دكتور، هو هنا نقصد به malignant مو يعني بما يعني متعارف ال malignant يعني ك tumor malignant، لا، هو malignant hypertension هذا يعني damaging hypertension. من يجي ال patient عنده هيك يعني high blood pressure نتوقع انه يصير damage لل end organ، احتمال يسبب لنا فد intracranial hemorrhage او يسبب لنا acute myocardial infarction او يسبب لنا renal damage، لذلك سميناه malignant باعتبار انه هو عنده serious او harmful sequelae، يسبب لنا end organ damage، لذلك سميناه malignant. يعني دكتورة، مو tumor المعروف، مو لا لا، مو tumor. لا لا دكتور، لا لا، مو tumor. هو هنا نقصد بال malignant هنا يعني نقول عليه يعني ضغط الدم الخبيث، يعني خبيث نقصد به انه يعني ال sequelae مالته serious، لانه راح احتمال يسبب damage لل end organ، whether in central nervous system، in cardiovascular or in renal problem، يعني احتمال يسبب لنا renal damage. ننتقل لل slide اللي بعده. ما عندكم سؤال بعد طلاب؟ نروح على ال slide اللي بعده. بالنسبة لل slide اللي هو دكتور، ال slide اللي بي regulation لل blood pressure، على مود نشرح ال mechanism control، ممتاز. هنا، لا عفوا، قبله، مو هذا، اي بلي، regulation of blood pressure. طبعا عندنا multiple يعني normal mechanism هي within our body that will regulate and control our blood pressure. بالنسبة لل first mechanism of control هو central nervous system control of blood pressure. أول mechanism اللي هو ال central nervous system involved in regulation or control of blood pressure is the vasomotor center. Where من يعني عنده فد معلومة إنه شنو معنى vasomotor center أو يعني وين صاير ال vasomotor center، ال location مالته، أو شنو ال role مالته بال regulation of blood pressure؟ دكتورة، صاير بال brain stem، مسؤول عن توسيع وتضييق الأوعية الدموية ويكون تغذيته عن ال sympathetic nervous system. ممتاز. هو دكتور همينه يعني exactly بال medulla oblongata. هنا هو يكون يتحسس ل any change بال blood pressure، يعني اذا صار high blood pressure ايش راح يسوي لنا؟ Activation لل parasympathetic nervous system ويقلل ال pressure. اذا صار low blood pressure يسوي activation لل sympathetic nervous system، يعني كانما هو balancing center to regulate and control the blood pressure. ممتاز. بالنسبة لل other part of central nervous system that regulate blood pressure is the hypothalamic pituitary vasopressin. شنو يعني vasopressin؟ اسمه الثاني هو ال antidiuretic hormone ADH. دكتورة، هو مو هرمون راح يفرز من ال pituitary gland، من ال adrenal gland، وراح يسوي لي vasoconstriction. ممتازة، يسوي لنا vasoconstriction و increase ال blood pressure. ممتازة، excellent دكتورة. ويتأثر طبعا بال blood، اذا يعني ال osmolality اذا صارت قليلة، فهو ال antidiuretic hormone راح يصير بي secretion، وبالنتيجة يصعد ال blood pressure. عندنا اللي هسه خلصنا اول mechanism اللي هي regulate blood pressure، وال mechanism الثانية اللي هي ال carotid body baroreflex، وعندنا aortic baroreflex. شنو يعني baroreflex؟ What is meaning by baroreflex؟ دكتور، ال baro يعني ضغط، و reflex يعني الاستجابة، فهاي مسؤولة عن الاستجابة عن زيادة ونقصان الضغط. Excellent، يعني هو mediated by baroreceptor. Baroreceptor هي عبارة عن sensors موجودة بال carotid sinus وموجودة بال aortic arch. هاي نسميها stretch receptor أو نسميها mechanoreceptor. It will sense to any change in blood pressure. إذا صار ال blood pressure قليل، راح تنقل ال information لل vasomotor center، وبالنتيجة تصعد لنا ال blood pressure. وبالعكس، إذا يعني صار زيادة بال blood pressure، همينة تنقل المعلومات لل vasomotor center حتى تنزل ال blood pressure. يعني نقول عليها negative feedback regulatory mechanism. ممتاز. عندنا اكو ال other control mechanism هي ال atrial sensor. ال atrial sensor هي عبارة عن cells موجودة بال atrial wall secrete substance called atrial natriuretic peptide. لما يصير زيادة بال blood pressure، ال atrial sensor will stimulate production of atrial natriuretic peptide. Anyone have information about atrial natriuretic peptide؟ شنو هذا ال peptide أو شنو ال role مالته بال regulation of blood pressure؟ أحد يعرف؟ هسه إذا تلاحظون اسمه atrial natriuretic، شنو معنات natriuretic؟ دكتور، المدررات. Excellent، يعني natri sodium و uretic excretion of sodium. هذا ال atrial natriuretic peptide من يزداد ال blood pressure، secreted من ال atrial wall enhance excretion of sodium and reduce the blood pressure، وهمينة عنده vasodilator effect. وآخر regulatory mechanism is the renin. Renin اللي هو produced from juxtaglomerular apparatus. الرنين هنا ينفرز من ال kidney. إذا صار reduction بال blood pressure، ال renin راح يشتغل كإنزيم يحول لنا ال angiotensinogen. ال angiotensinogen هو protein produced from the liver، راح يتحول بواسطة الرنين إلى angiotensin 1. ال angiotensin 1 by the angiotensin converting enzyme يتحول إلى angiotensin 2. طبعا ال angiotensin 2 هو potent vasoconstrictor و stimulate G protein Q receptor، increase IP3 and vasoconstriction. ال renin juxtaglomerular apparatus، وهذا ال system اللي هو نسميه renin angiotensin system، very important target for the treatment of hypertension and continuous drug research. أغلب البحوث هسه مستمرة directed toward renin angiotensin system، لأن ينطينا good control of blood pressure، وال drug اللي تشتغل على هذا ال system offer a high degree of renal protection against effect of hypertension. هذا فيما يخص ال regulatory mechanism. of blood pressure اللي هي physiologically or normally present within the human body. اكو سؤال عليها طلاب لو نروح على الموضوع اللي بعده؟ هسه نجي ال target of treatment. اكو سؤال؟ Our target for the treatment of hypertension. أول target هو sympatholytic. نقصد ال sympatholytic إنه our aim or our goal to reduce overall sympathetic discharge. It means the drugs acting to decrease the level and activity of norepinephrine. Our goal is to reduce the level of norepinephrine or activity of norepinephrine. مثل ما نعرف كنا انه ال blood pressure هو equation ال cardiac output multiplied by peripheral vascular resistance. فاحنا نقلل ال norepinephrine either at the presynaptic level. عندنا مجموعة من ال drugs تشتغل على presynaptic level وتقلل لنا ال norepinephrine، وبالنتيجة تقلل لنا ال sympathetic discharge. أول drug هو metyrosine أو اسمه الثاني methyl tyrosine. It is a tyrosine hydroxylase inhibitor. Tyrosine hydroxylase هو important enzyme in catecholamine synthesis. If it is inhibited, so noradrenaline will be decreased and blood pressure consequently will decrease also. Another mechanism for treatment, depletion of the storage of norepinephrine by a drug called reserpine. Decrease the store of norepinephrine and decrease the blood pressure. Another mechanism to inhibit release of norepinephrine by guanethidine. And lastly, stimulating of inhibitory alpha-2 receptor. مثل ما نعرف إنه الألفا 1 receptor هي G protein GS stimulatory. الألفا 2 receptor اللي هي central receptor GI inhibitory. يعني إحنا من ننطي drug agonist لل alpha 2 receptor will reduce the level of norepinephrine and decrease the blood pressure. وال drug اللي هو agonist لل alpha 2 receptor يعني stimulatory لل Gi inhibitory G protein هو الكلونيدين. فأول target بال treatment إنه هو reduce norepinephrine level and activity. أما يكون presynaptic وحكيناها يعني decrease بال synthesis، depletion بال storage أو inhibition بال release أو stimulation لل alpha 2 receptor. بالنسبة لل postsynaptic norepinephrine نقدر إنه نقلل ال activity of norepinephrine postsynaptically by inhibition of alpha 1 receptor اللي هي selective alpha 1 blocker prazosin or terazosin. They will reduce when inhibition of alpha 1 receptor, there is reduction in peripheral vascular resistance and reduction in blood pressure, or inhibition of beta 1 receptor, it will reduce cardiac output and reduce in stroke volume and heart rate. يعني هسه inhibition of beta 1 receptor ليش يقلل لنا ال cardiac output؟ لأن من يقلل cardiac output ايش راح يقل؟ أو شنو السبب؟ يعني إذا صار inhibition لل beta one receptor يقلل cardiac output وال stroke volume. ترى هي البيتا 1 مسؤول عن contractility. أحسنتي. فمن يصير inhibition لل beta 1 يقلل heart rate، يقلل contraction، بالنتيجة يقلل cardiac output ويقلل لنا stroke volume. البيتا 1 blocker have another antihypertensive mechanism. ال beta 1 احنا قلنا اول شيء، مثل ما تفضلت زميلتكم، انه تقلل لنا ال heart rate وال stroke volume. mechanism ثاني عندها على ال kidney هو inhibit ال renin release، ومثل ما شفنا بال slide اللي قبله انه الرنين عنده فد important role sequely او pathway اللي هو responsible for production of angiotensin 2. البيتا 1 عندها additional mechanism of action انه نسوي blockage لل renin release، ومن صار blockage لل renin بالنتيجة راح يقل ال angiotensin 2 ويقل ال vasoconstriction ويقل ال blood pressure. عندنا بالنسبة هسه قلنا على ال postsynaptic شلون نقلل ال norepinephrine activity على ال postsynaptic level، اما انه نستعمل الفا 1 blocker، selective alpha 1 blocker، او نستعمل بيتا 1 blocker، او ال modality الثالثة هي sympathetic ganglionic blocker. ال sympathetic ganglionic blocker طبعا هي حاليا ما تستعمل بال clinical practice لأن هي non specific. مثال عليها ال trimethaphan، طبعا هو nicotinic receptor blocker، هذا يكون يعني يسبب شلون ال paralysis بال sympathetic system. It will block sympathetic ganglia as well as parasympathetic, reduce postganglionic norepinephrine activity ويسبب severe hypotension, so it is no common in medical use. Previously, it was used to control hypertension that occur only during surgery. فهذه اللي هي ال target مالتنا بال postsynaptic reduction of norepinephrine activity. هسه هاي واضحة طلاب لو أعيدها بالنسبة لل sympatholytic أو overall reduction in sympathetic discharge؟ ماكو عليها سؤال؟ العفو دكتورة. نعم، تفضل. ال angiotensin شنو يعني، شنو وظيفته؟ ال angiotensin هو دكتور هسه ذاك المخطط اللي بال slide اللي قبله، هو ال angiotensin، ال final pathway لل angiotensin renin angiotensin system، هو powerful vasoconstrictor، يسوي vasoconstriction. فإذا كانت ال angiotensin 2 level، كان ال level مالته عالي، المريض راح يصير عنده hypertension. فاحنا شلون راح نسوي treatment بهالحالة؟ اكو فد، هسه بعدين ان شاء الله نوصل لها، اكو ال angiotensin antagonist اللي هي اما angiotensin، اما نغلق ال angiotensin converting enzyme ACE، نسوي له blockage، فبعد ما يصير عندنا angiotensin 2. مثال عليها الادويه ال captopril وال enalapril، Capoten اسمه التجاري، او انه نغلق ال receptor مال ال angiotensin 2، لانه ال angiotensin 2 هو يسوي stimulation لل G protein Q ويسوي لنا vasoconstriction. فيا اما نقلل ال production مالته او نسوي blockage لل receptor مالته حتى نقلل ال high blood pressure. دكتورة، الرنين هو مو هرمون، انزيم دكتورة؟ انزيم، اي انزيم. انا قلت هرمون؟ لا، انزيم دكتور، هو الرنين enzyme، enzyme يشتغل على ال angiotensinogen، اللي قلنا ال angiotensinogen هو ال synthesized in the liver، ال renin راح يحوله الى angiotensin 1 وبعدين angiotensin 2 اللي هو قلنا عليه vasoconstrictor. هسه واضح هذا ان شاء الله. ال sympatholytic قلنا هو overall reduction بال sympathetic discharge، يعني احنا الجول مالتنا انه نقلل ال norepinephrine activity، اما انه يكون presynaptic او انه يكون postsynaptic action، وعندنا مجموعه من ال drugات. ال target الثاني، next slide please. ال target الثاني بالنسبه لل treatment of hypertension. Target to dilate a blood vessel. عندنا a group of drug اللي نسميها vasodilator. ال vasodilator أما هي blocking لل calcium channel، نسميها calcium channel blocker. إذا سوينا blockage لل calcium راح يصير عندنا vasodilatation because of reduction in peripheral vascular resistance and reduction in blood pressure. مثال على ال calcium channel blocker هو ال nifedipine، واكو other drug وياه اللي هو ال amlodipine. ذني يشتغلن على ال peripheral blood vessel، block the calcium channel, decrease peripheral vascular resistance and decrease the blood pressure. ال target الثاني for vasodilatation هو blockage of angiotensin 2. احنا قلنا ال angiotensin 2 is a potent vasoconstrictor. إذا جينا سوينا blockage لل angiotensin 2 synthesis، قلنا باستعمال ال ACE inhibitors اللي مثال عليها الكابتوبرل، أو إنه نسوي blockage لل angiotensin 2 receptor. Reduction in angiotensin 2 will reduce ال IP3, reduce peripheral vascular resistance أو نسميها ال afterload، وبالنتيجة reduction of blood pressure. ال group الثالث نسميها ال potassium channel opener. مثل ما تعرفون انه ال potassium responsible for hyperpolarization effect on cell membrane. So, the opening of potassium channel will block the voltage dependent calcium channel، وبالنتيجة راح يصير عندنا vasodilatation. مثال على ال potassium channel opener ال minoxidil وال hydralazine. فال target الثاني مالتنا هو ال blood vessel dilatation أو vasodilators, either blockage of calcium channel or a blockage for the synthesis of angiotensin 2 or its receptors and perform vasodilatation, or by potassium channel opener that will produce hyperpolarization and block calcium entry to the smooth muscle and lead to vasodilatation. وقلنا مثال على ال potassium channel opener هو ال hydralazine وال minoxidil. ال target الثالث هو enhanced sodium excretion أو sorry, secretion, which is by diuretic. ال diuretic are drugs block the sodium channel and enhance sodium excretion، يعني prevent the sodium reabsorption at the renal tubule. مثال عليها ال thiazide diuretics، نستعملها بال mild وال moderate hypertension. اكو عندنا other type, sodium potassium co-transporter blocker. ال type الثاني نسميها loop diuretic. هذه enhance secretion of sodium as well as potassium. هاي طبعا potent diuretic. مثال عليها furosemide أو اسمه التجاري Lasix، تفيدنا بحالات ال severe hypertension. والنوع الثالث من ال diuretic يسموها ال potassium sparing diuretic. مثال عليها ال amiloride. ال amiloride هذا enhance secretion of sodium، بس شنو؟ Sparing لل potassium، بينما القبلة اللي كان sodium potassium co-transporter blocker enhance secretion of both sodium and potassium، إنما ال potassium sparing diuretic only secrete sodium and retain potassium. فهاي هي our target ل treatment of hypertension. نعيدهن بصورة مختصرة: أما عندنا decrease overall sympathetic discharge أو sympatholytic، أو أما blood vessel dilatation أو نقول عليها vasodilators، أو عندنا ال diuretics اللي هي enhance sodium secretion outside of the body. اكو سؤال طلاب على هذا الموضوع حتى ننتقل لل main adrenoceptor antagonist used in hypertension؟ ما عندكم سؤال او شيء ما واضح على ال target؟ ال slide اللي بعده، ال main adrenoceptor antagonist that used in the treatment of hypertension. أول group قلنا عليها الألفا 1 blocker. عادة احنا نستخدم selective alpha 1 blocker، ما نستخدم ال non selective alpha blocker لأن هي risky وبيها فد serious side effects. فنستخدم الألفا 1 blocker اللي هي مثال عليها ال prazosin short acting، وال terazosin وال pentazocine are long acting، are not the principal for hypertension treatment. يعني احنا قل ما نشوف حاليا مريض ينوصف ال alpha blocker حتى وان كانت selective بسبب ال side effect مالتها. احنا اهم نقطة بال treatment of hypertension نخلي ببالنا شغلتين مهمة، انه هذا ال hypertension هو life long، يعني disease راح يبقى ويا المريض until end of his life. فال treatment اللي ياخذه لازم نخلي ببالنا انه يكون clinically highly effective و least side effect، يعني لازم يكون انه ال clinical benefit اللي يحصلها ال patient تكون متعددة وبنفس الوقت تكون ال side effect قليلة. فما ممكن انه patient يعني راح ياخذ drug for life واجي اني مثلا اعطيه فد drug بيه فد serious او multiple side effect واثر على ال life مالته. فلازم انه ال selection of drug نكون careful، يعني يعطينا good benefit و less side effect. عادة ال alpha blocker ما تستخدم بسبب ال side effect مالتها الا في حالات قليلة. هنا منطينا ال cause انه ليش ما نستخدمها ك principal anti hypertensive therapy. ال first، less potent than beta blocker. ال beta blocker بتكون more effective، highly effective. وال cause الثاني intolerable side effect. intolerable side effect يعني هي بيها multiple side effect، بيها فد severe hypotension، بيها ال first dose phenomena، يعني أول dose ياخذها المريض تسوي sudden fall in blood pressure، even syncope. فيوصوا انه ال dose لازم تكون قليلة وياخذها at bed time. يعني يسوي headache، يسوي dizziness، يسوي يعني reflex tachycardia، urine incontinence and many other side effects. لذلك ما توصف ك first line treatment إلا في special situation بسبب ال side effect مالتها وبسبب انه clinically it is less potent than beta blocker. ال blocker الثاني اللي هو most commonly highly effective are beta blocker، most commonly used in hypertension and it is mechanism of action. يعني شلون ال beta blocker راح تقلل لنا ال blood pressure؟ ال first، reduction in heart rate and reduction in blood pressure، باعتبار هي تأثر على البيتا 1 receptor الموجودة بال heart وتسوي لها blockage. بالنسبة لهذا الأكشن على ال SA node وال AV node، ال action مالت ال beta blocker على ال ventricle راح تقلل لنا ال stroke volume لأنه تقلل ال cardiac output وال heart rate. وال mechanism of action الثالثة هي مثل ما قلنا على ال renal juxta glomerular apparatus، انه راح تقلل لنا ال renin secretion. فإذا واحد يسألكم what are the mechanism by which beta blocker produce or reduce the blood pressure، نقول first، effect on beta 1 receptor in the SAAV node reduce heart rate in the ventricles، it will produce a reduction in the Force of contraction and stroke volume due to reduction in cardiac output and decreased renin produced by the kidney. ال beta blocker طبعا widely used، widely prescribed، وعندنا مثل ما تعرفون دكاترتنا الأعزاء إنه two type، اكو non selective beta blocker، مثال عليها البروبرانولول، واكو عندنا selective beta 1 blocker اللي هو ال atenolol وال metoprolol، واكو عندنا mixed alpha and beta blocker اللي هو labetalol and carvedilol. ال side effect of beta blocker يعني هي تسبب bradycardia، تسبب heart block، hypotension، uncontrolled blood sugar، باعتبار هي تأثر على ال beta receptor present in the liver، فهي inhibit gluconeogenesis و glycogenolysis. وهم تأثر لنا بحالة ال non selective beta blocker، تسبب لنا bronchoconstriction، وحتى ال selective إذا كانت ال dose مالتها عالية هم تسبب bronchoconstriction وتسبب لنا ال CNS slowing. يعني اغلبهم اللي يستعملون ال non selective beta blocker هي طبعا can cross the blood brain barrier وتسوي عندهم nightmares و sleep disturbance. فهاي بالنسبة لل main adrenoceptive، sorry، target used in hypertension. قلنا الالفا 1 blocker وال beta blocker، whether it is selective or non-selective. هسه بهاي ال lecture خلص ال hypertension، بقى عندنا موضوع ال Graves disease او ال thyrotoxicosis. اكو سؤال طلاب على ال hypertension قبل ان ننتقل لل thyrotoxicosis؟ ما عندكم استفسار أو شيء ما واضح؟ بالنسبة لل thyrotoxicosis أو Graves disease، what is the cause of thyrotoxicosis؟ شو تتوقعون إنه شنو معنى thyrotoxicosis أو شنو معنى ال cause مالتها، ال major cause of thyrotoxicosis؟ Hyperthyroidism دكتورة. Excellent، hyperthyroidism. يعني ايش راح يزداد عندك؟ Which hormone؟ T3 و T4. T4، وال TSH ايش راح يصير بيه؟ يقل دكتورة. يقل، excellent. يعني راح يصير disturbance بال feedback inhibition caused by auto antibody. طبعا أسباب ال hyperthyroidism متعددة، قد تكون سببها يعني adenoma or nodules are present within the thyroid gland, autoimmune, could be malignant tumor of thyroid gland, multiple etiology will lead to the development of hyperthyroidism or thyrotoxicosis. بالنسبة لل main disorder، انه بما انه زاد ال T3 وال T4، ايش تتوقعون المريض ايش راح يصير عنده ال symptom؟ يجي يقول هو شنو عنده ال complaint مالت ال patient، الشكوى الرئيسية شنو؟ وش تخليكم يعني تخلون ببالكم thyrotoxicosis؟ يعني ال presentation اللي يجي بيها ال patient. دكتور، diarrhea، عنده حرارة عالية. اي، يعني diarrhea خلينا نقول least، يعني بس اهم شيء، احسنت، ال heat intolerance. بعد شنو يجي يشكي؟ شو يقول؟ شو عنده؟ يجي sweating و heat intolerance، وبعد؟ Tachycardia دكتور. Tachycardia، excellent. ال tachycardia هاي احنا من نفحصها، بس هو التعبير ايش راح يقول؟ يقول palpitation، يجي يقول عنده palpitation، عنده heat intolerance. بعد ايش عنده بال periphery، بال hand شو يصير عندهم؟ Tremor. Tremor، excellent. نعم. دكتور، عنده shaking بال hand، ايده ترجف. Excellent. Shaking يعني هي tremor معناها يصير. يجون هسه عندهم palpitation، عندهم tremor، عندهم heat intolerance، عندهم nervousness، نشوفه كلش anxious، عصبي، يعني لأتفه الأسباب هو يصير highly يعني nervous. بعد شو يصير عندهم؟ احنا من نجي نسوي له examination راح نشوف عنده tachycardia، يعني نلقى ال pulse rate مالته أكثر من 100 beat per minute. نلقى عنده بعد شنو؟ Hypertension. وبعد شو نشوف عنده؟ فد pathognomonic sign بال eye، شو نشوف عندهم؟ Exophthalmos, the prominence of the eye. Excellent. يصير protrusion of the eyeball، شوف عيونه كلش بارزة، protrusion of the eyeball. وبعد بالنسبة لل general body appearance نشوفهم thin، عندهم weight loss، مع ما انه ال appetite مالتهم good، يقول لك اني اكل والشهيه مالتي اكثر من الطبيعيه، بس مع ذلك وزني دا ينزل. هاي ليش صار عندهم هيك weight loss despite good appetite؟ لان صار عندهم High metabolism. High metabolic rate, excellent. لان من زاد ال T3 وال T4 زاد metabolic rate، صار hypercatabolic state، activation of catabolic enzyme، وبالنتيجه اجى بال presentation مالت ال weight loss وحتى ال exophthalmos، لانه هاي ال catabolic state تاثر على ال tendons اللي هي دار ما يدور ال eyeball وتسبب ال protrusion مالتها. All of them هاي اللي قلنا عليها tachycardia وال tremor وال palpitation due to sympathetic overactivity, stimulation of sympathetic receptor and catabolic enzyme also. مثل ما قلنا sympathetic stimulation. نعم، سؤال؟ Sympathetic يسبب لنا tachycardia و hypertension و tremor و anxiety، قلنا ال patient يكون nervous, anxious، بينما قلنا ال severe weight loss وال exophthalmos وال problem in cardiac muscle function due to T3 metabolic action، وقلنا يصير عندهم hyper metabolic state. بالنسبة لل يعني هو يعني ال patient احنا من نتوقع يكون عند hyperthyroidism؟ طبعا احنا قلنا ال symptom نعتمد عليها حتى نشخص، وال sign بال examination اللي قلنا نشوف ال pulse rate مالته، نشوف ال blood pressure، نسوي palpation لل thyroid gland، نشوف بيها enlargement مرات واضح، ومن نسوي palpation مرات نحس اكو بيها nodule و enlargement بال lobes of thyroid. مرات يعني انه من نشك انه عنده ندزه على investigation، حتى انه احنا ندزه مثلا على ultrasound، نفحص ال ultrasonography، نسوي لل thyroid gland، او نسوي له همينه وياها hormonal assay، نقيس ال level in the blood، ال level of T3 و T4 و TSH، واذا لقينا T3 و T4 elevated و TSH low فهذا prove the diagnosis of hyperthyroidism. نيجي بالنسبة لل autonomic related drugs اللي إنه نستعملها بال treatment of thyrotoxicosis or hyperthyroidism. العفو دكتور، سؤال إذا ممكن. نعم، تفضل تفضل دكتور. ال thyrotoxicosis مو شرط تعني عنده hyperthyroidism، مو صح؟ لأن ممكن يكون عنده اي نعم. High drug dosage يزود لنا ال concentration of T3، يعني حالة مؤقتة تكون، مو صح؟ لا، هي يعني عادة يعني لا، هو دكتور أي thyrotoxicosis هو لازم عنده hyperthyroidism، يعني حتى من عندك drug وال drug يعني يسوي لك زيادة بال hormones، بس ما ينطينا هيك clinical picture تكون واضحة. وعادة إذا كان drug effect تكون ال period brief، يعني تكون مؤقتة، مجرد إنه يعني توقف ال drug تروح ال symptom. أكو بعض ال drug مثل ال Cordarone، هذا يستعملوه antiarrhythmic، يحتوي فد iodide بال structure مالته، فيأثر مرات يسوي hyperthyroidism ومرات hypothyroidism، بس ما تعطي فد يعني هيك clinical picture واضحه مثل ال disturbance اللي يصير بال gland. حتى مرات ال type of diet، عاده ذول اللي ياكلون الاكلات البحريه، الاسماك البحريه بها high iodide concentration، ال seafood، المحار وغيره. هم يصير عندهم يعني زيادة بال T3 T4، بس عادة ما تعطي full clinical picture، يعني ما نلقى عندهم هاي ال tremor وال palpitation، ال sweating sorry، وال heat intolerance ما نلقاها عندهم. نعم دكتور، بس مو هاي المعلومة أخذناها ب module metabolism، بعد ما أدري شوي اختلاط صار. ها بلي، اي بلي دكتور، اي بلي، هي تنطي الادراك صحيح، بس ما تنطي ك full picture، يعني مو full picture، يعني مثل ال clinical، يعني اذا هي clinically اصلا problem موجوده بال thyroid. اكو بعد سؤال لو نتحول على ال treatment؟ اكو شيء ما واضح؟ بالنسبة لل autonomic drug اللي used in the treatment of thyrotoxicosis، احنا مثل ما قلنا بال thyrotoxicosis there is high sympathetic discharge. المشكلة بال sympathetic receptor هي تكون over stimulated و increase its activity، فال best drug of choice هو ال beta receptor blocker. ال beta blocker طبعا بيها multiple beneficial effect during thyrotoxicosis or hyperthyroidism، وعادة احنا شو نفضل؟ نفضل ال non selective، باعتبار احنا عندنا البيتا 1 والبيتا 2 اثنيناتهن over stimulated، فلازم نختار non selective beta blocker اللي هو بروبرانولول. راح اللي benefit gain from propranolol، it will relieve tachycardia، decrease anxiety، decrease the blood pressure، and also عنده فد additional effect، بالإضافة إلى أنه يقلل ال sympathetic discharge. Anyone know عنده فد additional effect peripherally، خصوصا يفيدنا بال treatment of thyrotoxicosis؟ ال propranolol احنا قلنا شلون يفيدنا بال thyrotoxicosis؟ Block لل beta 1 والبيتا 2، فال symptom اللي صارت بسبب ال sympathetic over stimulation كلها will be relief، اللي هي ال tremor، ال tachycardia، ال hypertension وال anxiety. واكو additional effect لل beta blocker، احد يعرف بباله شنو علاقة ال beta blocker بال peripheral T3 T4؟ شو تسوي لهن ال beta blocker؟ دكتورة، بشكل أكيد أنه راح تسوي نوع من blocking لل receptorات مالتهم. يعني لا دكتور، عندها additional effect، هو مو على ال receptor، هو ال receptor قلنا blockage لل B2، يعني blockage peripheral receptor، okay، بس عندها فد effect مهمة انه prevent peripheral conversion of T4 into T3. احنا مثل اخذته بال module of metabolism، من ال active form هو T3 لو T4؟ T3 دكتور. ال T3، excellent. هو ينفر T3، excellent. هو ينفرز T4 بال peripheral circulation، sorry، اكو انزيم اسمه deiodinase راح يحوله من T4 الى T3. ال beta blocker هم نسوي blocking effect لل deiodinase enzyme، وبالنتيجة راح تقلل ال conversion مال T4 الى T3، وهم بالنتيجة تقلل ال level of T3. هاي ال advantage مال beta blocker، قلنا blockage لل adrenergic receptor، reduce ال overall sympathetic overactivity and block peripheral conversion of T4 into T3 by deiodinase enzyme. طبعا ال esmolol همينه non selective beta blocker، نقدر نستعمله بال treatment of thyrotoxicosis بال severe cases، من يجون عندهم crisis او يسموها ال thyroid storm، هاي تكون risky واحتمال ال patient يروح ب heart failure او fatal arrhythmia، نستعمل ال esmolol. Other modality of treatment thyrotoxicosis، طبعا إذا كانت ال gland مو كلش large، مو كلش vascular، نقدر نسوي لها surgical removal. Thyroidectomy. بس اغلب الاحيان ال toxic goiter او ال Graves disease ما تكون ال surgery اول خيار، باعتبار انه هي تكون large ويعني بيها rich in blood vessel، فلازم ننطيهم drug انه نقلل ال vascularity ونقلل ال size مالت ال gland، يلا بعدين نقدر انه نسوي لها thyroidectomy. عادة ننطيها anti thyroid drug. ال anti thyroid drug هاي نسميها peroxidase blocker. It will block introduction of iodine to tyrosine and inhibit coupling of iodotyrosine into thyroid hormone. هاي ال anti thyroid drug راح تقلل لنا ال level، تمنع ال synthesis of T3 and T4، اللي هي ثلاث drug ات نستعملها: methimazole او propylthiouracil او high iodine. اذا iodine عالي يسوي blockage لل peroxidase enzyme. عادة ال Graves disease اذا كان toxic وال size مال ال gland large، نعطيهم ذني ال anti thyroid medication at least 2 to 3 years، يعني نبقيهم سنتين على ال anti thyroid drug، الى انه ال thyroid gland size يصغر وال vascularity مالتها تقل، حتى نقدر انه نسوي لها surgical removal. Other modality، thyroid gland ablation with radioactive iodine. هاي اكو كبسولة مشعة اللي هي نسميها iodide، النظير مالته 131. هذه موجودة اما بشكل single dose capsule او موجودة بشكل syrup ينطوها للمريض. هاي اشعاع، يعني هي تروح تتركز بال thyroid gland وتسوينا ablation لل thyroid gland. هاي فيما يخص ال other modality in the treatment of thyrotoxicosis. أكو عندكم سؤال عليها أو شيء ما واضح؟ دكتورة، انزيم ال peroxidase هو اللي يحول T4 ل T3؟ لا، اللي يحول ال T4 لل T3 هو deiodinase. هنا ال peroxidase هو مسؤول عن ال introduction of iodine into tyrosine، يعني يدخل ال iodine بال tyrosine ring ويسوي coupling iodotyrosine. من صار iodine plus tyrosine شنو صار عندنا؟ Iodotyrosine. إذا صار triiodotyrosine هو T3، وإذا tetraiodotyrosine هو T4. فهذا الاكشن مال ال peroxidase. اذا احنا انطينا blocker لل peroxidase، بالنتيجه راح نمنع ال synthesis، نقلل ال synthesis مال ال T3 وال T4. بس peripherally شلون يتحول ال T4 لل T3؟ قلنا بال deiodinase، اللي هو من يسوي له blockage؟ ال beta blocker. هي هاي ال drug ات نسميها anti hormonal treatment of thyrotoxicosis، اللي هو أكثر واحد يستخدموه ال methimazole أو ال propylthiouracil. أكو سؤال بعد طلاب؟ شي ما واضح؟ السلام عليكم دكتورة. عليكم السلام، أهلا وسهلا. دكتورة، مو بهذا الموضوع، بال hypertension عندي سؤال. اي بلي، تفضل دكتور، عادي. نعم، ب slide رقم 2 مال regulation of the blood pressure. اي نعم. نعم دكتور، اللي هي central nerve system control of the blood pressure، نقطة B يعني ما واضحة كانت عندي. ال baroreflex قصدك دكتور؟ العفو دكتور، يا هي يعني اي. اول نقطة، اول نقطة. ها، النقطة الثانية، اول نقطة vasomotor. ها، ال hypothalamus، بلي، ال hypothalamus دكتور، هي ال hypothalamus وال posterior pituitary تفرز هرمون نسميه anti diuretic hormone او نسميه فازوبريسين. من اسمه vasopressin، vaso يعني blood vessel و pressin يعني pressure within the blood vessel. يعني شو يسوي هذا؟ Vasoconstriction. من اكو حالات يصير عندنا hypotension او decrease ال blood osmolality، هو هذا يعني normal physiological mechanism regulate ال blood pressure. يصير عندنا hypotension او decrease بال blood osmolality، ال antidiuretic hormone، من اسمه antidiuretic hormone، يعني الهرمون المضاد لل urination، راح يسوي retention of water و retention وياه بال electrolyte، فبالنتيجة ايش راح يسوي؟ يصعد لنا ال blood pressure. يعني هاي هي ضمن ال normal physiological control of blood pressure within the body. يعني دكتورة، هذا راح يسوي لنا high osmotic pressure مو بال vessel؟ اي بلي دكتور. وبالتالي راح يرتفع الضغط. يرتفع الضغط. هو حتى يعني من اسمه antidiuretic hormone او نقول عليه فازو بريسين، يعني هم يسوي لنا vasoconstriction، يصعد ال blood pressure، وهم يسوي لنا fluid retention و vasoconstriction، فيصير elevation بال blood pressure. تمام، زين دكتورة، النقطة الرابعة ال atrial sensory هم قطع عند النت بس. اي بلي دكتور. الوظيفة مال ال ANP. اي بلي دكتور، هاي ال atrial natriuretic peptide هو هرمون، peptide، sorry، protein. من يصير hypertension، يصعد ال blood pressure، ال atrial muscle هي اكو فد بيها special cell produce ال atrial natriuretic peptide. شنو معنات natriuretic؟ natri يعني صوديوم و uretic يعني excretion. من يصير يعني افراز لل ANP، فايش راح يصير؟ excretion of sodium within urine outside of the body، وبالنتيجة راح يقل ال solute أو ال concentration بال overall systemic circulation، فبالنتيجة راح يقل ال blood pressure. بالإضافة إلى أنه ال ANP هو همين عنده vasodilating effect على ال blood vessel، فبالنتيجة يقلل ال blood pressure بحالة ال hypertension. يعني عنده two mechanism، أول mechanism excretion of sodium outside of the body، وال mechanism الثانية vasodilatation حتى يسوي لنا balance لل blood pressure إذا كان high. شكرا دكتورة، زحمتكم. لا لا، ماكو زحمة، أهلا وسهلا. أكو بعد سؤال طلاب؟ شي ما واضح؟ العفو دكتورة. نعم، تفضلي دكتورة. احنا دكتورة عندنا بال drug مالت ال hypertension ال furosemide، يعني هذا إلى الآثار يعني جانبية مثلا ثانية تخلي إن البوتاسيوم يتجمع بال lumen لو كله يطلع؟ لا، كله يطلع. هو من وحدة من ال side effect مالته دكتورة هو يسوي hypokalemia. هو يعني potent يعني loop diuretic، نسميه potent diuretic. هذا من ننطي راح يسوي excretion للصوديوم، للبوتاسيوم، يسوي لنا hyponatremia، hypokalemia، حتى يسوي disturbance even بال blood sugar ويسوي hypotension. احنا ما نستعمله الا بحالات خاصه، بال severe hypertension، من يجينا للطوارئ مريض severe hypertension، نستعمله بحاله ال pulmonary edema، الوذمة الرئوية اللي صاحب ال acute heart failure، لان دول يصير fluid collected within the lung، فاحنا نريد نتخلص منه، لازم نسوي له forced diuresis، ننطيه loop diuretic، او نستعمله بحالات ال renal failure من يصير عندهم anuria، ننطيهم اياه بس بجرعه قليله ويا monitoring، لان هو يسوي hypotension. يعني احنا حتى من ننطيه احنا مسوين chart متابعه على ال flow chart، يعني نتابع ال patient ونراقب، ما يخليه يعني من يوصل مرحله بدا يصير hypotension نوقفه، لان بسرعه يسوي hypotension. تمام دكتورة، شكرا. عفوا، تدللون. دكتورة، يعني هسه اكو هواية مثل mechanism على مود ال blood pressure. مثلا زين، يعني شنو يحدد مثلا، يعني طبيب لما يوصف للمريض drug شنو يحدده؟ يعني مثلا يوصف target of sympathetic لو يعني diuretic؟ هو دكتورة، يعني هواي عوامل، بلي دكتورة، هي هواي عوامل تحدد اختيارك للعلاج. انت المريض تحددين بالعمر. تتحددين بال concomitant illness، يعني هو عادة ما يجيش بس ضغط، خصوص ال elderly، يجي ضغط ويجي diabetes، يجي cardiac problem، renal problem. يعني ال concomitant illness يحددنا، ال age يحددنا، يعني ال past medical history. اذا هو مثلا عنده hypertension وعنده فرضا diabetes، احاول اتجنب ال beta blocker، لان احنا يعني ال beta blocker من ننطيها، من نفضل ننطيها لل diabetic patient. اول شيء تسوي لنا hypoglycemia باعتبار blockage لل hepatic receptor، تسوي لنا masking لل feature او لل picture of hypoglycemia. فعادة هسه اغلب ال patient اللي عندهم hypertension يفضل ال first line of drug هو ال angiotensin converting enzyme inhibitor او ال angiotensin receptor blocker. هاي بيها هواي advantage. اول شيء ما تاثر، ما عندها interaction with other drug، عندها degree of renal protection. احنا نعرف انه ال blood pressure اذا يبقى، طبعا هو life long disease، ويا الوقت راح تبدي تطلع ال complication مالته. واحدة من عندها هو يسوي ويا الوقت يسوي renal failure، لأن يسوي proteinuria. فاحنا اللي لقوا انه الكابتوبريل يعني ال angiotensin converting inhibitor و angiotensin 2 receptor blocker لقوها beneficial انه تقلل ال proteinuria. فهسه حاليا هي ال first drug of choice. تجي وراها ال calcium channel blocker، همينه effective، اللي هي ال amlodipine او ال nifedipine. وبالنسبة لل sympatholytic يعني احنا نستعملها بس قليل، يعني مو كلش نستعملها، ما عدا ال beta blocker. يعني عادة الالفا 2 agonist قلنا عليها، او البقية تقريبا ما متداولة in medically. هاي اغلبها old drug، يعني قديمة وما تستعمل الا بحالات خاصة. هسه اغلب ال patient treated by angiotensin inhibitor or calcium channel blocker or beta blocker وياها diuretic طبعا، وقد يكون combination، يعني مرات نلقى المريض عنده two drug anti hypertensive او ثلاثة حسب ال severity. يعني هو ان شاء الله هاي تاخذوها بعدين بال medicine وبالهذا. اكو يعني شلون انه هو ال approach for the treatment of hypertension، اكو step ات نمشي عليها حسب ال patient data، age قلنا، وال concomitant illness وال severity وال stage of hypertension. تمام دكتورة، شكرا جزيلا. العفو، تدللين. اكو سؤال بعد طلاب؟ اي استفسار، شغلة ما واضحة، شي ما فاهميه؟ إذا ما عندكم سؤال يعني شكرا جزيلا.